Jadi orang-orang biasa-biasa aja, ganteng kagak, jenggot yang belum ada gurih. Ini kita udah sampai di depan Masjid Jami Al. Kita mau ngejalin yang namanya pempek Palembang katanya. Adanya di mana nih yang lagi digoreng, Pak? Iya. Ah, ini pempek Palembang yang harganya murah meriah, yang harganya juga rasanya lumayan gurih. Ini lihat dulu nih pempeknya lagi digoreng. Po, tuh pempek apa tuh, Po? Pempek kulit. Oh, kulit. Kapal selam yang mana, Po? Kapal selam? Kapal selam nih, Bang. Asal gede amat berarti itu satu. Emang kayak saya gede. Kayak perutnya. Itu berarti satu. Nah, ini dia nih pempeknya nih, pempek Palembang asli nih Nih, yang kamu. yang katanya kata apa anu anu gurih gurih gurih. Bang Peci rasain dulu nih. Tapi sebelum Bang Peci makan ini ada pantunnya juga nih. Iya, Iya. pantunnya Bang Peci. Makan pempek di depan masjid. Ah, Ya iya. nggak? Buset, makan pempek di depan masjid ya nggak? Pempeknya dari Palembang. Iya, Iya. terus Biar pada lu pada rajin ke masjid, nih kayak abang-abang. Iya. Cuma nggak jorok anu pantunnya. Ini gua mau cobain dulu nih. Iya, Katanya tadi- gurih. tadi melejit jorok. Iya, ini mah kita mau cobain dulu nih. Bismillahirrahmanirrahim. Ini pempek kulitnya nih ya? Ini pempek kulitnya kita cobain dulu nih. Bebek Bang ketolak, Bang. Saking gurihnya. Wah, makan dewekan aja kita kan bagi-bagi. Kulitnya berasa banget. Asli. Pokoknya, aduh, pokoknya gurih banget ini. Kulitnya nih. Ajib. Pokoknya udah kagak ada duanya dah. Bersama Bang Peci Merah, kita makan pempek Palembang. Harga murah meriah. Bujuk busrak harganya terjangkau banget. Pempek kulit 3.000. Yang lonjong-lonjong 2.000, kapal selam kecil 2.000. Yang jumbo, yang kapal selam itu 8.000. Kapal selam kecil 2.500.